Selâm aleyküm, merabanı sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz, sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bu künde sizlerni selâmlamaqtan memnünmiz, çünki bugün bayram, mubarek Ramazan bayramı cümlemizge hayırlı olsun, halqımız, milletimiz, Vatanımız içün hayırlı künlerni ögde bizlerge ketirsin ve Alla bu ay içerisinde tutqan orazalarımıznı, yapqan dualarımıznı qabul-maqbul eylesin. Zira bizim eñ büyük dualarımız sırasında bu yarımada Vatanımıznıñ tezden işğalden qurtarılmasıdır ve o sebepten ümüt etemiz ki, çoq hayırlı zamanlarğa keldik ve hayırlı haberlerni yaqın vaqıtta almaq imkânımız olur. Bugünki yayınımızda Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bizlernen beraber. Refat ağa, selâm aleykum, siziñ de bayramıñız hayırlı olsun. Hepimizge Oraza bayram hayırlı olsun. Elbette, Vetanımıza, Qırımğa, milletimizge, dindaşlarımızğa bu Oraza bayram çoq hayırlı olsun. İnsanlarımız şimdi, milletimiz çoq zor zamanlar keçireler, amma Allağa şükür, ümütlerini iç azlaştırmadılar, bekleyler. Rusların işğaline qarşılıq köstereler. Yüzlernen insanlarımız hapiske bıraqılğan, soydaşlarımız kendilerini böyle namusnen alıp baralar. İnşalla, yaqında kelecek bayramlarımızı birlikte, beraberlikte rus işğalcilerden azat etilgen Qırımda Allah bizge bu bayramları ötkermege nasip eter, inşalla. Mına eki yıldır artıq Ukrainada böyle büyük cenk devam ete ve ekinci defa biz orazalarnı ve Ramazan ayını böyle cenk şaraitlerinde, büyük cenk şaraitlerinde qarşılaymız. Siziñ içün diger seneler ile qıyaslanğanı vaqıt, işte bu cenk şartlarındaki oraza, cenk şartlarındaki Ramazan biraz farqlımı? Şimdi cenkte, savaşta, bu, ana bu birinci, işte, ateş atılğan yerlerde Ukraina askerliginde çoq musulmanlar da barlar ve qırımtatarları, azerbaycanlar, diger qardeşlerimiz, din qardeşlerimiz ve olar silâhnen Ukraina devletini qorçalaylar ve cenkte olğan yüzlernen qırımtatar askerleri, elbette, bütün ümütleri işte burada, esas Ukrainada rus askerlerine qarşılıq kösterip, yaqın zamanlarda Qırımnı azat etilmesine ümütleri çoq büyük ve bizlerniñ de, bizler de şu ümütteyiz. Elbette, işte böyle cenk ateşli ve çoq er bir tarafqa zarar ketirgen böyle olaylar olduğu vaqıt her bir insanların yaşayışı biraz farqlı körüne. Amma insanlar oña da alışalar. İşte baqıñız, geçen senesi Oraza bayram bu cenkin daa çoq keskin künlerine rastkelmişti. Bu sene, Allaya şükür, biraz tınçıdı demeye mümkün degil. İşte, bir azırlıqlar kete, eki taraftan da kete. Bizim beklediğimiz, inşallah öyle de olur, bu azırlıqların soñu hayırlı olacaqtır deyip, işte elimizden kelgenini bizler de yardımcı olmağa tırışıyıq. Ve farqlımı, farqlı degil deyip soradıñız, ebet, bu farqlıqlar duyula, çünki Ukraina toplumu aslı farqlı-farqlı insanlar olaraq bir-birlerine çoq böyle sıqıştılar, birleştiler ve bir-birlerine biraz ürmet köstermege tırışalar. Elbette, bu büyük toplumlarnıñ içinde pis adamlar da ola, pis fikirler de işite bilirsiñ, amma Ukraina toplumında musulmanlarğa çoq büyük ürmet bar ve olarnıñ içinde qırımtatar toplumına, qırımtatar halqına ve bilesiñiz, keçken aftaları Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskıy kendi adından devlet başlığı olaraq iftar ötkermişti ve bu iftarğa. askerleri, musulman askerleri, Qırımtatar Milliy Meclisini, jurnalistleri ve böyle diger arqadaşları, arqadaşlarımızı davet etmişti. Ve o vaqıt dedi ki, Ukraina devletinde bu endi er sene Ramazan ayında devlet adından böyle bir iftar ötkerilecek ve bu iftarnı ötkergenimizniñ sebebi, işte, Ukraina devleti tarafından ve Ukraina toplumu tarafından musulmanlarğa sayğı köstermek içün. Elbette, bu çoq yahşı böyle bir inisiativ ve inşallah öyle de olacaqtır. Haqiqaten de bu iftarda Ukraina prezidenti bir çoq em qırımtatar askerlerini mukâfatlandırdı, em onen insanlarnıñ böyle adiy şekilde oturıp masada yemek aşamaları, laf etmeleri imkânları peyda oldı. Siziñ fikiriñizce, Zelenskıynıñ bu kibi davranışı, bu kibi areketi sadece diniy mananı degil de, yani böyle musulmanlarğa destek manası degil de, siyasiy bir mananı taşıymı? Çünki Bu programma çerçivesinde em siziñ, em liderimizniñ, em de bulunğan diger insanlarnıñ Ukraina Cumhurbaşqanınen böyle açıq bir şekilde laf etme imkânı mevcut edi. Bu demokrasi olğan devletiniñ işte bir böyle kösterme, böyle bir adımıdır. Çünki demokrasi printsiplerinen yaşağan toplum Bu farqlıqlarğa baqmayıp, bütün toplumğa aynı bir şekilde ürmet, sayğı köstermesine işte areketler yapa devlet. Çünki çoq milletler yaşağan devletin içinde ya da çoq dinler olğan toplumda böyle ayrı baqış olmaz. Ve misal içün Rusiyedeki kibi, açıqtan söyleyik. Men şimdi Rusiyeni böyle qaralamaq içün degil de, onda kendisi o qadar kendisini qaraladı da ve bizim taraftan Rusiyeni ziyade qaralamaq ihtiyacı da yoq, keregi de yoq, keregi de yoq. Amma Rusiyeni alsaq, şimdi er bir yerde Ne yerde olarnıñ bir toplantıları olsa, eger din erbaplarını böyle çağırdıqları vaqıt, birinciden bu ortodoks diniñ ya da pravoslavnıy diniñ büyüklerini qoyalar, çağıralar, digerleri artında olalar ve da bütün davrandıqları işte böyle insanları ayırmaq. Ukrainada böyle şey yoqtır, Allaya şükür, ve böyle de saqlanır deyim. Amma Onı da, elbette, er vaqıt diqqat olmaya kerek. Bu devlette, Ukraina devletinde 85% bu hristianlar. Ve amma 85% hristianlar olğan devlette böyle musulmanlarğa olsun, diger diniy tarafdarlarına olsun böyle ayırmadıqları, bu yahşı bir printsip ve inşallah bu printsiplernen Bu devletin içinde insan aqları da ve bizim milletimizin haqları da beklediğimiz böyle yükseklikke, basamaqqa tiklenir deyip ümüt eteyik. Ya bu meseleler laf etildimi, imkân oldumı Zelenskiynen laf etmege, tamır halqlar olsun, status ile bağlı olsun mesele ya da muhtariyet? Şimdi Ukraina Cumhurbaşqanınıñ ofisinen alâqamız bar ve çalışıyıq. On sekizinci mayıs yaqınlaşa. Bazı bazı temasları devam eteyik. İnşallah, neticelerini körürsüñiz. Cenk vaqtında belki de böyle hem büyük beklediklerimiz böyle yerine gelmez, çünki toplumın şimdi başqa ağırlıqları, acıları bar. Ve birinciden, işte bu duşmanıñ, Ukrainanıñ bayağı topraqları şimdi işğal etildi ve oları azat etilmesi kerek. Er kün insanlar öldürile, raketler, bombalar tüşe ve böyle durumda, elbette, bazı meseleler ekinci sıraya da kete bilir, amma qırımtatar halqınıñ ihtiyaclarına ya da beklediklerine devlet iç bir vaqıt böyle uzaqlaşmaz endi ve er bir yapılacağı köz ögünde. Bularnı biz qonuşuyıq em Cumhurbaşqanınen, em onıñ yardımcılarınen. Zaten, arqadaşlar, men de fırsatnen faydalanıp şunı qayd etmege ister edim, Ukrainanıñ cebesinde ki, şimdi eñ ağır ve ateşli çatışmalar Ukrainanıñ şarqiy bölgesinde devam ete, bilesiñiz, Bahmut, Avdiyivka ve Maryinka şu an cebeniñ eñ sıcaq noqtaları sayıla ve aynen bu sıcaq noqtalarda, hususan Bahmut yöñelişinde em qırımtatar askerleri de çatışmalarğa qoşulıp, Ukrainanı mudafaa eteler ve hususan Ukraina ordusı çerçivesinde tizilgen Noman Çelebicihan adına ateşdestek askeriy bölüginiñ askerleri de şimdi şarqiy bölgede çatışmalarda ve cenkte rus duşmanına qarşı savaşalar ve olarnıñ da aytqanına köre, Qırımğa ketken yol Şarqiy cebeden başlandı ve Ukraina ordusı da şu an ciddiy çatışmalarını anda alıp barıp, taarruz, yani kontrnastupleniye, operatsiyalarına azırlanmaqta. Ve soñki vaqıtları bunen bağlı çoq sayıda, kerçekten de çoq sayıda ihtimallar, tahminler avada böyle yüre, ne vaqıt Ukrainanıñ, demek, bu taarruzı başlaycaq, ne vaqıt başlamacaq, bazıları dey ki, zaten artıq başladı. Siz bu mesele etrafında ne tüşünesiz, Refat ağa? Yani taarruz Operasyonnı biz aqaten de is etecekmizmi ya da o zaten devam ete, biz sadece körmeymiz? Şimdi, çoq ürmetli Gülsüm qardeşim, biz ekimiz de askeriy ekspertler degilmiz. Askerlikte bir az añlayıq, amma biz şimdi burada Ukraina toplumınıñ beklediğini añlatmağa belki de kerekmiz. Ve şimdi bazıları unuttıqlarından deyler ki, bir seneden ziyade cenk kete, amma cenk endi onuncı sene devam ete de, ve toplum çoq yoruldı. Çünki normal ekonomika yoq. Millionlarnen insanlar kendi evlerini bıraqıp, hayatlarını qorçalamaq içün kendilerin, balaların evlerini bıraqıp dışara gittiler ya da Ukrainanıñ içinde yaşağan yerlerini deñiştirdiler, Herson, Zaporojye, Donbass taraflardan, Qırımdan biñlernen insanlar çıqtılar bu seferberlik ya da mobilizatsiyaya tüşmemek içün. İşte, elbette, bu insanları çoq bile zorğa ketire. Baqasıñ bile, episi, no, episi degil, bilgen insanlarıñ, yaqında olğan buradaki insanlarıñ kördiğiñ vaqıt, böyle çırayları da bar, kendileri de bir qarar körüneler, amma biraz laf ettiğiñ vaqıt duyasıñ, ne qadar insanlar ezildiler. Ve, elbette, bu insanlar Ukrayina askeriy quvetlerinden böyle bir büyük deñişmeler olğanını bekleyler. Ve bütün toplum bekley. Amma aynı zamanda bu beklediğimiz deñişmeler olması içün bazı şartlar kerek ve birinciden bu silâh, yeterli ve kerek kerekli silâhlar kerek. İşte bularnıñ etrafında şimdi añladığımıza köre devlet çalışa ve dünyanıñ her bir tarafından Ukrainağa destekler kele, birinciden silâh destekleri. Ve inşallah işte bu yardımların neticelerini bu sene yaqın zamanlarda körmege başlarıq deyip menim çoq büyük ümütim bar. Ve men çoq bu yayınlara, Ukraina televizion kanallarına çıqtığım vaqıt, askeriy ekspertlerin fikirlerine esaslanıp, men olar söylediğini işte kendim bildiğimne köre biraz düşünip ya da analiz yapıp, Men bu senede böyle çoq teren ve bizim içün pozitiv beklediğimiz deñişmeler olacağına işanam. Ve işte bunı yaqında böyle körecek kibik düşünem ve işte analizlerimiz er kün bularnen bağlı. O sebepten bazı qonuşmalarımda men Qırımdaki yaşayan semetdeşlerimizge bazı yerlerde böyle aqıl bermek degil de, amma. İşte böyle bir teklifler yapmağa kendime böyle bir bu haqnı alam. Bazılarına deyim ki, lekelenmeñiz, bu vaqtecek dayandıñız, neçün şimdi bazı zorluqlar yapasıñız kendiñize zorluqları? Misal içün, şimdi orada Qırımda rus işğalcileri ve birinciden olarnıñ bu FSB ve diger teşkilâtları oradaki insanları daa çoq ziyade bulaştırmağa areketler yapalar. Ve o sebepten bizim soydaşlarımızğa çoq diqqat olmaya kerek. Ve sabırlarını iç azlaştırmasınlar, coymasınlar o sabırlarını, çünki dedelerimiz demişti, sabırın dibi altındır. Ve ekinciden, yaşağan oradaki semetdeşlerimiz erten, erteden çeşit türlü böyle deñişmelerge azır olsunlar. Misal içün, bu cenk, eger o topraqqa ateşli bir cenk kelse, İnsan er vaqıt bilsin ki, onıñ kendisini ve yaqınlarını saqlamağa bir yer bar. Köyde yaşayanlar, işte, orada bu pogribleri bar. Olarnı erteden azırlañız demege men çekinmeyim. Men qaç kendi yayınlarımda bunı insanlarğa añlatmağa tırıştım. Ya şeerdeki yaşayan kişiler bu çoq qatlı evlerde, binalarda, olar erten ne yerde, işte, bu cenk yaqınlaşsa, insanlar saqlanmağa öyle podvallar bar, olar, olarnı erteden ögrensinler. Alla köstermesin, bu panik içün degil, panik içün daa o qadar sebepler yoqtır. Amma bu hayatta, işte, yaşadığımız hayatta her bir şeye azır olmaq kerek. Yanıñda er vaqıt em saña kerekli şeyleriñ azır oluşı kerek, dokumentleriñ, olğan paralarıñ, suv, daa bilmeyim bir şeyler olsun yanıñızda. Kerek olmasa, Allaya şükür derim. İşte, bu meselelerge biraz diqqat olmaya kerek, çünki Qırım şimdi tek Ukrainanıñ böyle közünde ve qonuşmasında degil de, Qırım şimdi dünyanıñ böyle bir merkez probleması kibi körüne. Ve evelden, misal içün, daa bir sene evelsi, bu 24 fevral 2022 seneye, seneniñ o tarafında Avropadaki siyasetçilerin bir qısımı, e, işte, Qırım endi belki elden gitti, Qırımnı qaytarması biraz vaqıt kerek olacaq, burada biraz on, işte bir 10 yılmı, qaç yılmı beklemeye kerek olacaq degen fikirler şimdi dünyada yoq. Dünyanıñ şimdi Qırımnen bağlı fikiri, Qırım ne qadar tez azat etilse, o qadar tezce Ukrainanıñ topraq bütünligi tiklenecek. Qırımnıñ azat etilmesi şimdi Donbası azat etilmege bir anahtar kibi körüle. Ve Qırım azat etilmeyince, dünya kendisini raat bıraqmaycaq, çünki Qırımnıñ azatlığı bu Qara deñiz etrafında barış meselesi, Qırımnı azat etilmesi Rus devletini uluslararası huquqın sıñırlarına gidirmesi. İşte o sebepten tek bu Ukraina devletiniñ kendi toprağını, Qırımnı qaytarmağa bağlı degil de, oña da çoq bağlı, çünki Ukraina devletiniñ haqqı. Şimdi Qırım, dünya Qırım azat etilmesini birinci planda köre ve işte bunı hepisini böyle bir ögrenip, analiz yapıp, biz Qırım yaqın zamanda azat etilecegine ümütim, ümütimiz bar. Zaten bunı añlağan işğalciler de, ğaliba, Qırım etrafında çatışmalarnıñ ola bilecegi ihtimalı köz ögüne alıp, Qırımnıñ cenübiy ve ğarbiy. istiqametlerinde ve hususan şimaliy istiqametlerinde qazma çuqurlar yapalar, anda, demek, bu ajdırha tişleri degen piramidlerni yerleştireler ve ilâhre. Aynı zamanda siz tasiliñiz aynı zamanda tarihçı da olğanı sebebinden menden 1001 defa daa yahşı bilesiñiz ki, Qırım içün çatışmalar ilk defa olmay. Qırım çoq cenk kördi tarihı boyunca, em deñiz tarafından, em qara yolu tarafından, amma yarımada böyle üç tarafı deñiz olğanı sebebinden onıñ içün çatışmalarnıñ tarih boyunca zor olğanı da er kesniñ közü ögünde. Siz bu malümatlarnı köz ögünden keçirgeniñiz vaqıt, asıl da nasıl tüşünesiñiz, mına bu ihtimal ne qadar yüksek ya da kene de diplomatik yol çezecek meseleni? Şimdi kerçekten de Qırımnı em birinciden bu Orqapı, Canköy, Aqşeyh taraflarını ruslar çoq qazıp çıqtılar, azırlanalar ve tek bu okoplar qazması degil de, amma orada beton, demirden yapılmış çeşit türlü böyle işte dersiñ ki, askeri arabaları ya da tankları yürmege vermegen böyle uydurmalarnı ketireler, yerleştireler. Bilmeyim, bunıñ sebebi, men düşündüğüm vaqıt kendime añlatmaq tırışam da, neden o qadar yapalar, dersiñ ki, belleyler ki, o yigirminci asırdaki Ekinci Dünya Savaşı zamanındaki kibi, işte askerler böyle sıraya bile tizilecekler da, dersiñ ki, bütün bu çöllerin yollarınen Qırımnı azat etmege yol alacaqlar ve olar da kendi oturğan o çoqurlarında çoqurlarında dersiñ ki, dersiñ ki, işte buları yoq etmege tırışacaqlar. 21-nci asır ve şimdi çeşit türlü başqa silâhlar barlar. Söylediğiñiz kibi, Qırım, eger şimdi orada bu qurulğan köpür yoq etilse, Qırım ada kibi olacaq. Çünki bu Herson tarafından Ukraina askerleri yolları qapatacaqlar, etrafı ise deñiz. Ve o sebepten, maña köre, bu rusların orada o qadar davrandıqları ve olar bu çeşit türlü orada bu uydurmalarnı yaptıqları vaqıt, olar bunı açıqtan yapalar, televizionda köstereler, orada rus taraflarından, Rusiye tarafından işte qabul etilgen gaulayter Sergey Aksönov televizionda çıqıp esabat bere, ne yerde, ne qadar, ne işler yaptılar. Ve askeriy işleri bile aslı yapılmamışı kerek, amma olar bunı yapalar. Maña köre, birinciden orada dünyanıñ parası kete ve o paranı qullanalar kendilerine. Ekinciden, işte orada yaşayan insanlarğa böyle dersiñ ki, qafalarını biraz böyle bir aylandırmağa tırışalar. Der, işte mana biz eminmiz, biz Qırımnı qorçalacaq, Qırımdan bir yere kitmeycek. Bir-birlerini işte böyle biraz qorqudan uzaqlaştırmaq içün tırışalar kibi maña körüne. Qırımnıñ azat etilecegi şimdi soñki variantı nasıl olacaq, men bilmeyim. Tüşünem, eger Ukrainanıñ bu işte şimdi alınğan silâhları yeterli ve kerekli böyle şekilde olsa, kerekli degenim işte çoq uzaqqa uracaq silâh olsa, toplar misal içün, raketler, köpürni patlatsalar, Rusiye Qara deñiz flotunıñ bu askeri gemilerini batırsalar ve Qırımdan işğal etilgen Herson vilâyetinden bu Mariupol ve Rostov-na-Donu Rusiyedeki endi şeerlerine bu koridornı qapatsalar, maña köre, orada rus işğalcileri Qırımnı kontrol etmesini becermeycekler ve oradan kendi askerlerini çekip ala da bilirler. Amma nasıl soñunacek olacaq bu Qırım er bir taraftan yaqalanğan soñra olar tamam kelişeyik ve. Añlaşma yapayıq da, biz askerlerimi alıp çıqacaq, ya da başqa bir türlü davranacaqlar, şimdi söylemesi zor. O sebepten, işte deyim de, oradaki yaşağan bütün milletimize, soydaşlarımızğa kendilerine de biraz diqqat oluşı kerekler ve becerdikleri qadar o askerlik olğan yerlerden biraz, bugün olmasa da, amma duyduqları vaqıt biraz uzaqlaşsınlar. Askeriy olğan yerleri degenim, işte bu, ana bu Aqşeyıq, Aqmescit, Aqmescit, Simferopol degil de, bu Aqmeçet, Çernomorskiy o taraflardaki bölgelerde çoq raket sistemaları bar rusların. Oralara bu, bu taraftan ura bilirler. İşte bu köpürnen bağlı bölgeler, Sevastopol etrafları diqqat olmaya kerek. Ve aynı zamanda sadece bu mesele etrafında degil de diqqatlılıq, men diger meselesini de muzakere etmege isteyim, zira arqadaşlarımıznı diger mesele boyunca da diqqatlı olmalarına çağıramız, çünki Qırımda, malüm olğanı üzre, bu partizanlıq faaliyeti yüksele. Ve körgenimizge köre, rus işğalcileri sözde partizanlarnı ve sözde diversantlarnı keçenleri Bağçasaray rayonı Bazarçıq köyü yanındaki demiryol patlatuvı meselesi boyunca diversantlarnı qıdıralar ve vatandaşlarımıznıñ evlerine tintüvnen basıp kireler. Sadece soñki bir ay, bir-eki ay içersinde bu dava boyunca yigirmiden ziyade tintüvler ötkerildi ve bularnıñ çoqusı gizli şekilde ötkerildi. O sebepten semetdeşlerimizni bu mesele etrafında da biraz muqayt olmağa ve aynı zamanda bu Jovta striçka degen faaliyet başlatıldı, bilesiñiz, çeşitli işğal etilgen topraqlarda ve Qırım da dail olmaq üzre çeşitli grafitiler resim etile Qırımnıñ çeşitli köşelerinde, bu sarı ve mavı şeritler ve saire bıraqalar. Yani, Refat ağa, siz bu kibi faaliyetlerge nasıl baqasıñız ve vatandaşlarımızğa bu faaliyetler etrafında ne aytmağa ister ediñiz? Birinciden, insanlarımız orada bir-birlerini destek etsinler ve çünki milletimiz o qadar, yazıqlar olsun, sayımız o qadar balaban degil de, epimiz bir-birimizni bileyik. Bir-birlerimizni çoq bile şahsiy bilmesek de, aqrabalarımızı, yaqınlarımızı çoq yahşı bileyik ve Aramızda öyle biraz tayğan kişiler olsa, olarğa fırsat bermeyik de ve olar daa ziyade bu lekelere tüşmesinler. Ve insanlar, deyim da, bu ruh tarafından bir-birlerini, bir-birlerine böyle yardımcı olsunlar. Ekinciden, rusların bu işğalini orada, dersiñ ki, quvetleştirecek kibi areketlere hiç bir vaqıt yaqınlaşmasınlar, diqqat olsunlar. Şimdi bazı biraz başları ya da aqılları ketken kişilerimiz Bir-eki kere Herson tarafına varıp, oraya dersiñ ki, humanitar yardımlar alıp barıp, Rusiyeniñ orada küçlendiğini talap eteler. Kendileri televizionlara çıqıp bunı köstereler. Bu ne qadar aptallıq! Bütün dünya şimdi Rusiyeniñ bu yapqan cinayetlerine qarşı. Amma bizim toplumımızdan bir beş, altı, yedi, sekiz kişi böyle arabalara rus devleti bergen paketleri toldurıp, Hersonğa, dersiñ ki, oradaki ihtiyac olğan kişilerge gumanitar yardım olaraq alıp baralar. Toqtañız, ya oraya rus askerleri gelmese edi, basmasa edi o yerleri, Orada iç bir insanıñ o sen ketirgen yardımğa iç bir ihtiyacı olmaycaq edi. Çünki ruslar gelip orasını berbat ettiler. Şimdi Novoalekseyevkada, misal içün, Novoalekseyevka qasabasında arqadaşlarımız çoq yahşı bileler, çünki orada aşağı-yuqarı yarısı o qasabanıñ qırımtatarlar edi. Üç binden ziyade orada semetdeşlerimiz yaşardı. Şimdi olardan hem azı bir 60% orasından evlerini bıraqıp mecbur oldılar oradan çıqmağa. Ve qırımtatarların evinde şimdi bu pis rus askerleri kazarmalar yaptılar. Oların evlerinde yaşaylar. Bütün bu insanlar bütün ömürinde toplağan varlıqlarını olar ayaq dibine bıraqtılar. İnsanlar öyle bir mektüpler maña yazalar ki, işte öyle oldı, böyle oldı, sen de buradan olarğa şimdi yardım etmege iç olmaysıñ. Ve şu zamanda bizim bir dene bu zurzoblar rusların paketlerini alıp oraya varıp işte deyler ki, ne qadar yahşı, şimdi Rus, Rusiye sizleri azat etti. İşte mana böyle şeylere tıqılmasınlar. Şimdi siz menden başqasını soradıñız. Bu insanlar işte kendilerini nasıl kösterebilirler? Çeşit türlü böyle adımlar var. Kerçekten de bu adımlardan çoq çekinmesinler. Eger mümkün olsa, qırımtatar bayrağı becerdikleri yerinde tiklensin. Qırımtatar bayrağı demek ki, bu qırımtatar bayrağı olğan yerde rusların iç bir türlü şansları yoqtır. Men añlayım, bir-eki bizim toplumımızdan çıqqan bu zurzoplar, olar da qullanalar qırımtatar bayrağını ve rus bayrağınen bir, bir yerge ketireler. Amma şimdi cenkte Ukraina askerliginde qırımtatar bayrağı devlet bayrağınen birlikte qullanıla. O sebepten Qırımda işte qırımtatarları boysunmadıqlarını rusların, bu işğalcilerin ögünde çeşit türlü böyle areketlernen köstersinler. Meydanlara şimdi çıqıñız demege biz birisini çağırmayıq, çünki meydanlara çıqqan insanların soñu ne olacağını da çoq yahşı farqındayız. Amma yarın öbürsü kün bu rus askerleri Qırımdan endi qaçmağa başladıqları vaqıt, Ukraina askerleri Qırım yarımadasına yaqınlaştığı vaqıt, o vaqıt çeşit türlü areketler de olabilir, amma oları biz biraz soñra qonuşurıq. Aqiqaten de mına siz bu işğal etilgen topraqlarğa da barıp kelgen bazı işte semetdeşlerimiz aqqında aytıp keçtiñiz. Men de olarnı körem ve atta taqip etmek mecburiyetinde qalam işim sebebinden ve aynı zamanda Keriç bölgesinde misal olaraq sözde yerli göñülliler, demek insanlarğa bu ağlarnı örmege çağıralar rus ordusına yardım etmek içün ve saire ve bu da rus ordusını quvetleştire. Rus ordusınıñ quvetleştirilmesine yapılğan er bir areket bu cinayettir ve Ukraina qanunlarına köre ve aynı zamanda kendi vicdanıñ içün bu ihanettir. Ve men daa şunı eşittim, bu qazma çuqurlar qazalar da Qırımda, sanki dersiñ yerli vatandaşlarnı da çağıralar qazmağa ve bunıñ içün para bereler. Bu doğrumı, böyle şeyler barmı? Böyle paranen orada çalıştırğan kişiler olğanına elbette haberimiz var. Çünki başqa türlü o çuqurları qazmağa şansları yoqtır rusların. Amma oların içinde bizim semetdeşlerimiz de bile qazanmaq içün varıp çalışqanları mende böyle faktlar yoqtır ayrıca. Amma bir-eki kişi olabilir deyip yoq demem men. Çünki bazıları deyim de o qadar kelecegini düşünmeyler. Ve kendileri belki öyle qarar almıştılar. İşte varacağım, çalışacağım, para alacağım ama çalışmanıñ çalışma çalışmadan farqı vardır bu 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 durumda. Çünki eger seniñ çalışmañ rusları orada güçlendirmege böyle sebep olsa seniñ çalışmalarıñ, o zaman elbette sen o zaman cinayetçisiñ. Çünki rusları orada güçlendirmek degil de zayıflendirmek içün areketler yapmaya kerek. Ve şunı da qayd etmege ister edim, aqiqaten de bu faaliyetlerniñ yanı sıra insan aqları meselesi de müim olmağa devam. ete ve rus işğalcileri em vatandaşlarımızğa, em de Ukraina, demek, etnik ukrainlilerge basqılarnı yapmağa devam eteler. Keçenleri olar Keriçte bir 52 yaşındaki er adamnı tutıp, sözde, demek, rus Ukraina istihbaratından emir alğanını ve sözde yerli energoobyektni patlatmaq kerek olğanını, demek, bunıñle bağlı dava açtılar, tuttılar, apishanege qapattılar ve ilâhre. Yani bu diversantlar qıdıruv meselesinde işleri, faaliyetleri devam ettirile. Qırımdan da ğayrı, çeşitli bölgelerde de vatandaşlarımıznı tutalar. Soñki böyle vicdansız, qanunsız yapılğan areketler sırasında bu 25 yaşındaki bir qırımtatar qızı Leniye Umerovanıñ Gürcistan-Rusiye sıñırında tutulması ve beş aydan berli şimdi, demek, Şimaliy Osetiya, men yañlışmasam, apishanesinde qaldırılması. Bu mesele aqaten de endi er yerlerde bar, muzakere etile, er kesniñ haberi bar ve atta siz de bu mesele etrafında çoq faaliyetler yürsetesiñiz. Asıl da Leniye hanımnı rus apishanesinden çıqarmaq imkânları barmı? Bu meselege nasıl baqasız? Şimdi böyle söylemesi çareleri barmı, yoqmı çoq zor kele. Çünki Rusiye, Rusiyeniñ ve Rusiyeni idare etken insanların davrandıqlarına hiç bir türlü böyle, bilesiñiz, beklenecek böyle adımlar olmay. Çünki oların qafalarına kelgen planları her vaqıt insaniyetke ve insanlarğa qarşı ve böyle aqılğa sığacaq çeşit türlü fikirleri olarğa añlatması böyle mülkün degil. Misal içün, bu Ramazan ayında belki de biraz kendilerin işte kendilerini köstermek içün orada Rusiyede olğan esirleri, askeriy esirleri, musulmanları ve da Qırımda işte bu siyasiy mabüsleri biraz deñişmek içün oları azır ola bilirler deyip Ukraina devleti teklif etti Rusiyege. Dedi ki, Ramazan ayı musulmanlar içün çoq muqaddes bir ay, bekledikleri çoq büyük ve deñiştireyik sizdeki olğan esirleri, bizdeki olğanları, musulmanları ve qorantaları quvansınlar. Ve aynı zamanda Qırımdan olğan bu siyasiy mabüslerni de Ukraina devleti teklif etti deñiştirmege. Rusiye dedi yoq. Olarda yoqtır böyle baqılacaq böyle yüreklerine ya da aqıllarına kelgen yaqın böyle duyğular. Ve siz şimdi söylediğiñiz, añdığıñız bu Leniye Umerova genç qız. Olar burada işte oğlan qardaşınen Kiyevdeler, ana-babaları Qırımdalar ve babası çoq hastalandı bile, ağır hastalığı bar. Qız işte barıp babamı baqayım deyip, kendi fikirlerinen Gürcistandan, Gürcistannıñ sıñırından Rusiyege kirip, Qırımğa yol alacaq edi, amma sıñırı keçkenden onı orada yaqaladılar. Ve men advokatlar yazğan bütün bu malümatları oquyıp çıqtım. Orada büyük bir provokatsiya yapalar şimdi bu FSB tarafından. Maña köre, bu qızcığını qullanmağa işte olarnıñ bir fikirleri bar. Qullanmağa degenim, işte bu qızdan FSB beklediğini olar şimdi ağızından çıqarmağa tırışalar ve tırıştılar, amma Allağa şükür, qız bunı yapmadı ve inşalla orada olarnıñ yapqan basqınlarına da dayanır. Amma ne olsa da, qız şimdi qapalı. Qapalı ve iç qabaatı olmağan genç bir qızımız rus işğalcileri tarafından qapalandı ve soñu da ne olacaq biz bilmeyik, amma bütün dünyaya bildirdik şimdi. O künleri New Yorkta Birleşmiş Milletler Teşkilâtında. Tamırlı milletlerin er sene ötkerilgen forumı başlandı ve orada bizim arqadaşlarımız ve Meclis azası Eskender Bariyev söze çıqtığı vaqıt bu meseleni orada da añlattı. Em bunı añlattı, em siyasiy mabüslerini mabüslerimizi söyledi Qırımda olğanını. Bizler de burada Ukraina ükümetinen bunı çalışıyıq. Mesele tek Leniyede degil, amma Leniyeni böyle yaqaladıqları ve şimdi oña basqın yaptıqları bütün milletimizi böyle ezmege istediklerini köstere. Ve şimdi, elbette, bu qızı olarnıñ qolundan çıqarmasına her bir türlü areketler yapmağa da azırmız, amma Ne zaman ruslar onı azat eterler, şimdi söylemeye iç olmam. Çünki durum kösterecek ve başqa yerdeki durumlar da, cenkte ne olacaq, etraf, Rusiyeniñ etrafında neler bar. Doğrusından söylesem, Putinniñ ve onıñ yaqınında olğan kişilerin qafaları qaçtı, delirdiler aslı. Ve bundan daa çoq Böyle zorluqlar kele bilir deyip, oña diqqat olmaya kerek. Şimdi bu halqımızğa ve milletimizge yapılğanlar, bu zulümler çerçivesinde, bu zifiriy qaranlıq çerçivesinde bazı aydın adiseler de ola. İşte bu afta Siyasiy mabüsimiz Arsen bey Ceparov apishaneden çıqtı ve Qırımda vatandaşlarımız onı, bütün cemaat, Qırımnıñ çeşitli köşelerinden toplaşqan semetdeşlerimiz onı qarşıladılar. Elbette ki, işğal olmasa edi, elbette ki, ruslarnıñ faaliyetleri olmasa edi, o, apishanede bile oturmaz edi. Amma er alda oña berilgen ükümni apishanede keçirdi ve keçenleri azat etildi ve evine, Vatanına qayttı. Bu mesele etrafında da siz asıl da bu haberni nasıl qarşıladıñız ve onen laf etmek imkânıñız oldımı? Şimdi baqıñız, elbette, buña çoq diqqat olduq, bizim oradaki advokatlar da çoq sağ olsunlar. Elbette, bazı şeyleri de yaptıq, episini şimdi añlatmam. Amma quvandıq, elbette, Arsen içün. Amma böyle düşünip baqsañ, yedi sene gençimiz hiç bir türlü qabayatsız ruslar tarafından qapatıldı ve anası, yaqınları, hepisi yedi sene bu Arsensiz yaşadılar. O, orada çoq ağır durumda edi, çünki Rusiyeniñ hapislerinde ne qadar insanlar zorluqlar çekeler, haberimiz bar. Yedi sene. Ve buradakileri de yedi sene kendileriniñ oğlansız, işte yaqınları, ağaları, qardeşlerisiz burada yaşadılar. Elbette, şimdi olarda çoq büyük quvanç bar. Amma bu quvançıñ yanında bu qorqular, riskler iç bir yerge ketmedi, ne olarnıñ başından, ne digerlerniñ başından, ya da yüzlernen, yüzden ziyade, 116, 118 kişimiz daa hapisteler. Ve olarnıñ içinde bir qorantadan üç-dört dene olğan öyle üç-dört kişi bir qorantadan olğan qorantalar bar. Ya da, misal içün, bu Abdullayev ağa-qardeş, ekisi de qapalı, anesi de bu yollarnıñ içinde parçalana, çünki zor ane içün, eki dene yetişmiş balaları, başqa balaları yoq onıñ, eki dene oğlu vardı, o qadar terbiyeler berip oları asladı ve şimdi qartlığında bu durumda qaldı. Ya diger insanlarımız, Server Mustafayev, Seyran Saliyev, ya Üsein Emirkuku, ya da Nariman Celâl, Aziz ve Asan Ahtemovlar, arqadaşlar. Men şimdi hepisini böyle cedvel yanımda olmasa söylemege de böyle becermeyim, çünki 118 soyadını bile bir kereden hatırlamasın. İşte, ya da Arif Memetov, onı da o künleri hatırlamıştıq biz burada, böyle bir dokladları baqtığımız vaqıt. İşte, bu insanlarımız endi kimler yedi, altı ya da sekiz seneler haqsız, haqsız içeriye bıraqıldı, olar endi çıqmağa başladılar. Men kendimin böyle bir dersiñ ki, bir qabaatımı duyam. Qabaatımı duyam, çünki yedi sene bu kişiler qapalı ediler. Qabaatım yoq, amma öyle bir kendimi körem. Çoq zor bu. Vaqıt keçe de, onıñ içün ana bu 13, 12, 15, 17 sene qapatıldıqları, Alla köstermesin, olarıñki böyle devam etilmesin de, işte o sebepten Qırımnı ne qadar tez azat etsek, o qadar insanlara yardımcı olacaq. O sebepten bütün burada Qırımtatar Milliy Meclisin faaliyeti Qırımnı azat etilmesini böyle işte yapıla, yapıla, ebet. Çünki bu em önemli yapacağımız. Ne vaqıt Qırım azat etilse, orada adalet da tiklenecek, insanlarımız da evlerine kelecekler ve qabaat, qabaatlı olğan kişiler da kendileriniñ cezalarını alacaqlar. İşte, inşallah, bu olacaq. Buña çalışayıq. Bazıları, men böyle çeşit türlü kanallardan subetleşem da, bir-eki ay evelsi bir kişi maña dedi ki, Refat ağa, dedi, sen er sene yaqında, yaqında olacaq, amma o sen söyledikleriñ olmadı da, daa çoq devam ete, süre bu ağırlıqlar, deyip, maña, meni böyle bir, işte, şikâyet etken kibi, böyle bir, ya da qabaatlağan kibi söyledi. Men dedim, dostum, Allah'ın işi, amma bugün olmadı da, qollarımızı böyle boş bıraqması mümkün degil. Bugün olmasa, yarın olacaq. İşte, biz yapqanlarımız boş iç qalmadı ve qalmaycaq. Şimdiki yapqanlarımız da yarın bir kün daa çoq önemli körünecek. Ve o sebepten kene de söylemeye isteyim, çünki siziñ yayınıñızı inşallah tek Qırımda degil de, bu başqa ülkelerde de insanlar YouTube vastasınen baqa bilirler. Çoq gençlerimiz şimdi dışarıdalar, üçünci, dörtünci ülkelerde. Tap Qazahstan, Özbekistandan başlayıp, tap Amerika, Kanadaya barıp çıqtılar. Bu kişiler de azır olsunlar qaytmağa vetanlarına. Şimdi belki bu ayrı bir mevzu degil de, onıñ içün burada çoq uzatmaya istemem. Amma bu çoq dinamik, çabuk davranğan dünyada insanlar kerekli vaqtında, kerek yerinde oluşları kerek. Ve elbette kendi yaqınların canlarını qurtarmaq içün davrandıqları içün erkeklerimiz çoq sağ olsunlar. Amma qorantalarıñızı çıqarıp da yerleştirdiñizmi? Biraz raat oldılarmı? Endi siz kendiñiz ne yapacaqsıñız da, ne qadar tezce Qırımnı azat etecek, siziñ şahsiy isseleriñiz nege bağlı olacaq, siz ne yapacaqsıñız? Ve bunı çoq yahşı düşündiklerini isteyim. Belki yaqın zamanlarda, Gülsüm qardaşım, böyle bir ayrı bir program yaparıq. Çünki o künleri maña bir kişi tap Amerikadan telefon açıp da, Refat ağa, bu avtonomiya meselesi çezilecek mi, çezilmeycek dediği vaqıt men biraz açuvlandım ve biraz keskinden laf ettik. Dedim, mıtlaq, qardaşım, çezilecek. Amma çezilmesi içün sen de burada oluşıñ kerek. Adam sustı soñ, laf etmege istemedi. İşte burada hepimiz beklediklerimizi kendimiznen bağlayıq. Er bir şahsiy bunı böyle yapsın. Aslında bu mesele çoq müim ve buña ayrı bir yayınnı bağışlamaq kerek, çünki menim şahsiy fikrim şundan ibarettir ki, aqıllı olğan, intellektual olğan, ilim, bilgi, demokrasi, uquq, aq ne olğanını bilgen ve aqiqaten de inkişaf etken genç qırımtatarlarnıñ Qırımnı terk etip ve Qırımnıñ muqadderatı meselesi meydanda olğanı vaqıt bu meselelerge qoşulmaması, menim fikirimce, bu doğru degil. Menim fikirimce, bu atta böyle bir cinayet kibi körüne, çünki bu aqıllı vatandaşlarımıznıñ Qırımnıñ aqibetini belgileme meselesine dail etilmemeleri, bu doğru olmaz. Olarnıñ borcudır, birinciden, bizlerniñ borcudır, birinciden bu meselelerni çezmege, Qırımda, Vatanımızda. Devletimizni tiklemege, aqlarımıznı, uquqlarımıznı, dilimizni, dinimizni, er şeyni qorçalap, bularnıñ garantilerini almağa ve ondan soñra artıq çeşitli faaliyetlerge ve çeşitli şekillerde ayatnı qurmaqnen beraber faaliyetler alıp barmağa, çünki bu insanlarnıñ aqqı yoqtır Qırımnı bıraqmağa ve Qırımnıñ muqadderatı meselesinde çette qalmağa, çünki biz zaten azmız. Bu menim şahsiy fikrim ve bu mesele meni çoq. Şimdi Añlayım, Kadem, amma böyle men çoq keskinden böyle haqqı var, var, yoq demem. Çünki bu biznen laf eten kişi, o biraz başqa bir fikir de qaçırdı. Dedi ki, ya siz kendiñiz vaqtında Qırımdan çıqtıñız da, bıraqtıñız, kittiñiz degen bir fikiri söylep, böyle açıqladı. Deycegim, arqadaş, işte, bazı kişiler kendilerin davranmağa azır olmadığı sebebinden, olar belki de kendilerini qabaatlamağa böyle sebep aramazlar, seni suçlamağa ararlar. O sebepten men sen öyle yaptıñ da, men öyle yaptım, men o lafqa ketirmege istemeyim, men başqa taraftan böyle açıqlamağa isteyim. Deyim ki, şimdi bu 21-nci asırda, 2023-nci senede seniñ yapacağıñı ya seniñ beklediğiñi başqası yapmacaq ve saña azır ketirmeycek. Sen eger bir şeyler bu dünyada bekleseñ kendiñ içün, qorantañ içün ve milletiñ içün, Sen ille kendiñniñ rolüni, rolüñi işte bir baqacañ da ve bir qıymet kesecek. Sen kendiñ ne yapacañ? Amma digerlerinden soracaq olsañ, men şimdi kendi aramızda demeyim, digerleri dediğin vaqıt toplumımıznıñ dışarından birisi buña azır degil. Mana, Refat ya da Osman ya da Asan, biz Qırımnı azat ettik da, endi Qırım siziñki, siz saip oluñız. Öyle isteyenleri pek çoq ukrainlerden. Amma biz aralarında oluşımız kerek. Bu çoq müim, çoq önemli. Ve siz söylediñiz, men siz söylediñiz vaqıt bir daa bir telefondan bir lafımı hatırlamıştım da. Kerçekten de men bütün askerlerimizi şahsiy bilmeyim, qırımtatar askerlerini, amma çoqsını bilem. Ve bazılarınen saba uyandığım vaqıt telefonlaşam ya da SMS yazam, telefon bağı olğan yerinde. Deyim ki, nasılsıñ, dostum, ne yerdesiñ? Böyle çoq teren detalleri soramayım, çünki telefondan bu mümkün de degil. Sağ ol, Refat ağa, işte, yahşıyıq, işte, Allaya şükür. Bazı yaralanğan kişilerge yardımcı olmağa tırışıyıq, o da çoq önemli. Çünki cenk kete, cenk kete. Allaya şükür, insanlarımız, bilgen insanlarımız sağlar, amma ya cenazeler de az keçirmedik. İşte, soñ bir kişiye telefon böyle SMS yazdığım vaqıt, kendisi maña telefon açtı. Soñ, ne yerdesiñ dedim, bir söz qaçırdı o, dedi, Bahmuttayım, dedi. Soñ, ne yapasıñ orada, dey, böyle bir şaqalayan kibi. Bahmuttayım, ağa, dedi, burada çoq sıcaq, dedi. Ya sen o sıcaqlıqta ne yapasıñ desem, ağa, dedi, buradan yol Qırıma kete, dedi. Baq, genç bala, 21 yaşında bala. İşte men böyle, böyle balalar, böyle semetdeşlerimiz, böyle askerlerimiz şimdi tamam yerinde olğanlarını añlatmağa isteyim. Men demeyim ki, hepisi o askerlikte olsun, amma burada olsun, Ukrainada olsun, Qırıma yaqın olsunlar, ellerinden kelgenini Qırımnı tezce azat etilmesine yardımcı olsunlar. Yani asıl da mında felsefe çoq qolay, ağır bir felsefe degil. Biz bu birlik sözüni artıq asırlarca qullanamız. Kimin küçü olsa, kimin cesareti, cesürligi olsa cenkte, kiminiñ aqılı, kimniñ ilimi, kiminiñ tasili, kimniñ bilgisi olsa çeşitli başqa ülkelerde degil de, mında olıp em siyasetke, em diplomatik faaliyetlerge, em de insan aqları qorçalanması faaliyetlerge qoşulmalı. Vatanımıznıñ muqadderatı meselesi çezilmesinde biraz issesi olmalı. Çünki zaten bütün avtoritar, bütün diktatör ülkeler bazı milletlerni yoq etmege istegenleri vaqıt ilk başta aqılnı yoq ete ediler, ilk başta ilimlerni ve maarif insanlarnı yoq ete ediler. Keçenleri 17 aprel künü oldı, 1937 senesi, ne qadar maarifçilerimizniñ öldürilgenini. kördik, bilemiz, bu tarihımızde bar ve bu asıl da bu aqılnen, bu bilginen küreş milletni yoq etmek içün otoriter devletlerniñ yapqan faaliyetleridir. Menim felsefem şundan çıqa, aqıllı, bilgili, aqıllı olğan vatandaşlarımıznıñ Halqımıznıñ kelecegini belirlemesi içün birlik olaraq mında olması zarur. Çeşitli bölgelerge çıqmaq, elbette, kendi telükesizligini, kendi sağlığını, kendi kişiligini qorçalamaq içün müimdir. Amma, er alda, birlik olıp, Vatannıñ aqibetini belgilemek çoq müim, mence. Ve er birimiz bile ki, Qırım qaytqan soñra mında köçmek mecburiyetinde qalğanlar da Qırımğa qaytmalıdır. Bizler birinciden Qırımğa qaytmalımız, beraber. Bunı, bunı inşallah bir ayrıca da qonuşırıq, çünki bu bayramlar da keçsinler de, belki başqa arqadaşları da davet eteriq. Çünki bu mevzu çoq önemli ve kete-kete bu mevzu daa çoq keskinleşecek. Ve bunıñ etrafında biraz sabırnen, aqılnen, bir-birimizi çoq ürmet etip, amma bu mevzunı açıqlamağa kerek. Bu dünyada iç birisi digerine böyle saip çıqmaz. İnsan insanğa saip çıqmamalı kerek. İnsan insanı mecbur etmesi kerek. Amma insanlar bir-birlerine tiklenişi, bir-birlerine yaqınlaşıq ve bir-birlerini destek etişleri kerek. Milliy bu çalışmalarımızda bu daa çoq önemli. Deyim ki, şimdi Ukraina tarafından Qanunca yeni fırsatlar açıldı. Bu tamırlar, tamır halqları haqqında qanun qabul etildi. Şimdi Qırımda, azat etilgen Qırımda qırımtatar tilinde oqullar açılması, oqullar deycegim tek ders verilmek degil da, bu mekteplerin faaliyetini qırımtatar tilinde alıp barılması, ya da özüñiz bilesiñiz, şimdi qırımtatar bu televizion, diger media aletlerine, diger milliy azınlıqlara baqtığımız vaqıt, tamırlı millet ya tamırlı halq deyip, şimdi çoq böyle sıñırlar genleşildi. Misal içün, şimdi televizion kanallarımız tiklenen soñ Qırımda 70% qırımtatar tilinde çalışmasına qanun qabul etildi ve çoq şeyler de inşallah yapılır. Amma bularını qullanmaq içün insanlar kendilerine öyle bir alıp barışları kerek ki, kelecekte bularını hepsini yerine ketirmege em küçümiz olsun, em aqılımız olsun, em siz söyledigiñiz kibi birlikte olayıq. Ve mına yayınımızda bir daha qalar eken de, insan aqları meselesini laf ettik de, keçenleri Avropa Şurası insan aqları boyunca temsilci Dunya Miyatoviç bundan evel siziñ de bergeniñiz tavsiyeler ve körüşmeler neticesinde özüniñ nevbetteki, demek, doklad esabatını yayınladı ve anda Qırımda insan aqları bozğunlıqları meselesini böyle tafsilâtlıca tarif etti ve elbette ki, bunıñ yapılmasında em Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ, em de faallerimizniñ büyük issesi oldı. Memnün qaldıñızmı bu vesiqadan? Ebet, tünevin bu Avropa Konseyin insan haqları komissarı Dunya Miyatoviç kendi adından mahsus bir böyle raport ya da işte doklad açıqladı, Qırımtatarlarnıñ insan haqları içün küreş. Ve bu ingliz dilinde er bir yerde qaynaqları biz köstermege tırıştıq ve insanlar isteseler şimdi Telegram kanalğa da bıraqırım. İnsanlarımız bunı baqa bilirler. Ve biz çoq memnun qaldıq bu Dunya Miyatoviç tarafından azırlanğan dokladına, çünki çünki her bir şey yerinde. Elbette, orada bu halq olaraq toplum haqlarımızı çoq açıqlamadı, çünki Dunya Miyatoviç insan haqları tarafından sorumlu, amma orada onıñ neticeleri bizim içün çoq faydalıdır kelecekteki yapacaq adımlarımızğa. Ve böyle çoq teren yazımasına burada çoq insanların isseleri qoşuldı. Bilesiñiz, Qırımtatar Milliy Meclisinden eki kere körüşüv olmuştı. Devlette çalışqan bizim arqadaşlarımız Emine Ceppar olsun, Tamila Taşeva, olar da sağ olsunlar, çoq isselerini oraya qoştılar. Bizim burada cemaat cemiyetlerimiz bar, misal içün Qırımtatar qaynaq merkezi, Eskender Bariyev, aynı zamanda diger meclis azaların. Siz de orada çalıştıñız, men bilem, Strasburge varmıştırsıñız gazeteci, jurnalist olaraq. İşte, böyle birlikte insanlar çalıştıqları vaqıt neticeler ille çoq hayırlı ola. O sebepten bizler bugün Qırımtatar Milliy Meclis adından Dunya Meyatoviçke kendimizin böyle teşekkürlerimizi bildirdik. Çoq sağ olsun. Ve bilgilerni sayğılı arqadaşlar icazatlardan ve hususan Refat ağanıñ Telegram kanalı, zaten latin urufatında Refat Çubarov dep yazsañız tezden çıqa, onıñ Telegram kanalında, Feysbukunda ve başqa bir çoq qaynaqlarda ve içtimaiy ağlarda. Ya da Qırımtatar Qırımtatar Milliy Meclisiniñ sitesi çalışa, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Feysbuk saifesi bar, olara da girmege iç unutmañız. %100. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Öyle olsa, nevbetteki yayınımızda siznen yuqarıda laf etkenimiz mevzu etrafında daa tafsilâtlıca körüşermiz.